Azul, azul, azul fell-awen. Ssarameɣ aql-iken tgerrzem, ur ken-yuɣ wara akkit. Yal yiwen s wansa ara d-iwali tavidyut-agi. Aql-i d rrwaḥ, tuɣalin ar Tizi Wezzu. Abrid n laman, akken i neqqar, iberdan n laman. D amek i yettaɣren tikwal i tmeṭṭut. Tameṭṭut beaucoup plus. Lefraq imawlan. Ouais, lefraq imawlan. Surtout, surtout ma yella imawlan tɣerban, neɣ d taqcict i tɣerban, neɣ bon. Kini nnumeɣ toujours qerbeɣ ɣer imawlan-iw, yessetma et tout. Donc, voilà, tura aql-i uɣaleɣ-d ar tmurt. Donc, kiki tɣerban dagi deg tmurt. Hatah, des fois, c'est pas facile. C'est pas facile kan ma d-ruḥeɣ, ad qqimeɣ, ma hwa-yas une journée neɣ 2 jours, après ad d-uɣaleɣ, tuɣaleḍ akken i k-id-ttakreɣ lweqt. I acu ara wen-d-iniɣ, ma d-ruḥeɣ akkenni, ul-iw akkagi yettqerraḥ-iyi. Bon, aql-i seddaw n waḍar-agi, allen-iw ččaččarent-d d imeṭṭawen, mais ur ḥemmleɣ ara ad ttruɣ ɣer les caméras akkagi, je déteste. Iɛawen, c'est un sentiment, aṭas ay t-id-ifehmen. Irgazen ad t-fehmen, mais beaucoup plus d tilawin, iḥulfan-agi-na. Weɛren, weɛren mliḥ, mliḥ. Teẓram, il y a des moments, nekkenti s tlawin, même si on est forte, même si neǧhed, même si, voilà, ça, d acu i d aɣ-yuɣen et tout, il y a des moments, surtout les hormones tlawin, mi ara neɛyu, mi ara nehlek. Nekkini, yiwet akka i d-yecban nekkini. Qqar-as ukan ki teqrib yemma, surtout ma lliɣ beɛdeɣ akka ɣef yemma et tout. Ukan ki teqrib yemma, ad ruḥeɣ ɣer yemma, akka qqar akka sseɣliɣ ɣer irebbi-s. Ur ttɣamaḍ ara deg irebbi-s, neɣ l'essentiel, c'est comme si ma truḥeḍ ɣer uxxam imawlan-ik, c'est comme si aql-ik deg irebbi imawlan-ik. Donc, yemma-k i k-terfed, yemma-k, sans retour. Sans retour tayemmat. Ur tettraǧu ara akk le retour ar warraw-is. Hatah. Mi ara telliḍ teɛyiḍ mliḥ, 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 ulac wa ixemmen fell-ak. Neɣ ara yemma-k. Ma teččiḍ, ma teswiḍ, a yelli, lukan ki teqribeḍ, lukan a yelli akka, lukan a yelli akka. Surtout, surtout ma telliḍ thelkeḍ. Ah ouais. Acu awen-d-iniɣ? Imaren akk ad d-temmektayeḍ. Ad as-teqqareḍ, "Wellah, wellah, a Rebbi, lukan kan i qribeɣ a yemma." Ay d-tseggul ciṭuḥ deg ucrab. Lukan acrab, acrab, nekkni neqqar-it d iwzan, akka i ten-tsegged daxel. Yiwen useqqi akkenni, tibṣelt, lkesbar, ticcert, ciṭuḥ n tkurjat, ma tebɣiḍ ad tt-tgezmeḍ akk d tamecṭuḥt, neɣ d iwzan, ad s-txedmeḍ akka lmerqa, après ad tessurgeḍ iwzan-nni, ad d-rekmen akka deg-s. Nsiqraḥ-iten, nxeddem-as tifelflin tiqerḥanin, ma thelkeḍ aḍu. Ad teččeḍ zeɛma yiwet tiyita, mačči yiwet tiyita, ma tfehmem. Hatah, ssneɣ, lukan kan telli yemma ɣer rrif-iw, lukan akka, lukan akka, tikwal ma ixemmen lmal akkagi d'autres personnes, le refuge-inek tikwal d tayemmat neɣ d imawlan, s teqqareḍ l'exemple, lukan d yemma mačči akka, zeɛma lukan iliɣ ɣer yemma mačči akka, beaucoup de choses, tameṭṭut d acu i tettḥussu ar imawlan ɣer tyemmat. Je sais pas les relations llan widak ur sɛin ara akkagi iseɣ yelhan, neɣ lɛalaqa, neɣ les relations lɛali d imawlan-nsen, neɣ d tyemmatin-nsen. Mi acu awen-d-iniɣ, hat yemma teɛteb fell-aneɣ. Yemma teɛteb fell-aneɣ. D'ailleurs, meskint tura aɛrur-is akka tetteddu, ur kma di kra n tezɛef fell-as, a yemma qɛed iman-im. I teftel i seksu, i texdem ifelfel-nni wakken ad tezzenz, i wakken akka. Annect-agi akk i wakken ad aɣ-d-ɛiwen. Wa d-ɛiwen baba. Ahat, lḥemdullah, Sidi Rebbi. Gurren-asen-d wussan yelhan. Mais, hat, am akka i d awen-d-nniɣ, imawlan ttufarasen. Imawlan weḥd-nsen. Ma tesɛam imawlan, xedmet-asen lxir, xedmet-asen ayen yelhan. Axaṭer-nni, ass-a nella, azekka yeqqar akken i wissen. Ay amdan kan, ḥaywan, ad asen-ixdem ayen yelhan. Ur nesfunnuc, ur, ruḥ ɛeddi ṭumubil, ɛeddi. Aql-i tranquille kan. Ih, ha-t-a wayen akk i bɣiɣ ad awen-d-iniɣ. Dagi bɣiɣ kan ad awen-d-iniɣ, ḥadret imawlan-nwen. Ha-t-a. Surtout ma tettwalim akka ttimɣuren. Ḥadret-ten. Ḥadret-ten, ḥadret-ten. Wiyaw, wiyaw, ddeɛwa n lwaldin, ddeɛwa ifuḥen. Bon, llan lwaldin daɣen yuɛren. Et pour dire, tura, wagi ad d-awiɣ asentel nniḍen ilaq ussan-agi. Ɣef imawlan iweɛren, surtout ibabaten iweɛren. Iweɛren yir lewɛara, mačči lewɛara yelhan. Ahat, après, il y a des moments arraw-nsen anida yetthlaken, ttaḍnen psychologiquement. Ahat, donc par expérience, deg waṭas n teḥdayin i d-iḥekkun annect-a, le traumatisme, ttuɣal-asent akked kra n leḥwayeǧ. Nɛawen ad nehḍer ɣef waya deg vidéo-tin ara d-iteddun. Ahat, ur lliɣ d apsikuluг, ur lliɣ d ṭṭbib, ur lliɣ ad ttmeslayeɣ ɣef wayen i ttwaliɣ, ɣef wayen i d-ḥekkun lɛibad, les expériences n lɛibad. Hatah, acu awen-d-iniɣ, tikwal d acu ad nettḥussu nekkni, am imdanen. Acu awen-d-iniɣ, nessaram ala ayen yelhan, ad isbeɛd Rebbi fell-aneɣ akk imcumen. Ad iḥrez Rebbi imawlan-nneɣ akkit, wid yesɛan imawlan, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Ma d widak i yewwḍen leɛfu Rebbi, amkan-nsen di lǧennet, s dagi d ddunit, tagi d ddunit. S waya awen-d-iniɣ, qqimet di lehna, qqimet di lehna lxir. Ayat lxir. Hata wid i k-id-nnan akken, c'est du n'importe quoi, elle parle juste pour parler. Mi tettɣimim arma d taggara n tvidyut-inu. Ça veut dire, hata, teqqimem armi d taggara, tesmeḥsem-iyi. شكرا على المشاركة. لا تنسوا تحطوا j'aime, commentaire baḥanun, et widak i d-yettaǧǧan commentaire ifuḥanen, ça reflète votre fond. Votre fond. Hata, yiwen ma yella ul-is d aberkan, le fond-ines d aberkan, yettaǧǧa-d ayen berriken. Yiwen ma zeddig wul-is, yettaǧǧa-d ayen zeddigen. Hata. Llant trois options. Yiwen ad d-yeǧǧ leḥwayeǧ tabaḥant, d abaḥan am netta. Yiwen ad iẓapi, ad iẓapi, yesɛa lḥeqq. Hata, tesɛam win mu yeḥsed wul-is d aberkan, d abeɛlul, d akeɛlul. Ad d-yeǧǧ la personnalité-ines deg. Neɣ amek-it? Hata. Ur ttṛabbisim lɛebd, ur tessefcalem lɛibad-nni ladɣa, ni rien du tout. Nekkini, ça me fait ni chaud, ni froid. Ttɛiciɣ ddunit-iw, ttkemmileɣ-tt, ddeɛwa lwaldin-iw tabaḥant, lɛali, tif ɣur-i kullec di ddunit-agi. Hatah, s ddeɛwat imawlan-iw, hatah, lḥemdullah, Rebbi yeldi-d fell-i tiggura, deg waṭas, aṭas n leḥwayeǧ, et ça me suffit largement. Lɛibad nniḍen ad hedren neɣ ad xemmen ayen i sen-iɛeǧben. Wallah lɛaḍim, am aḍu. Hatah. Acu awen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret tarwiḥin-nwen, ttḥadaret imawlan-nwen. Allez, tabizut.